أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Ass-agi d dders wis 23 di ddurus n fiqh al-usra, wa d-nmeslay ɣef le phénomène-agi n inḥilal rrabiṭa zzewǧiya, ظاهرة الانحلال، انحلال الرابطة الزوجية، بالوسائل المختلفة، ama d ṭṭalaq à l'amiable, neɣ le divorce s lebɣi n urgaz, neɣ s lebɣi n lqaḍi, ɣas ma ur yebɣi ara urgaz, neɣ s lebɣi n tmeṭṭut. Tura, aytmaten, awalen ad d-nmeslay tura d acu n ssebba n le divorce di Lezzayer, ɛawamil ṭṭalaq. Nejmeɛ-d si ddirasat-agi nufa 11. 11 n ɛamil i yellan. Yeɛni 11 facteurs, 11. D imeqqranen, llan imecṭaḥ. Ssebba tamezwarut i yessawaḍen argaz d tmeṭṭut ɣer berru, ama s lebɣi-is netta, ama s lebɣi-is nettat, ama s lebɣi-nsen di sin yid-sen, ssebba tamezwarut d acu-tt? U tagi dagi tertib-agi uma teslem tura, c'est-à-dire tertib awlawi, d les études i ɣ-d-yennan tertib-agi. Mačči kan akka ɛtibaṭen, la, meɛna qaḍya medrusa. Après ddirasa, nessufeɣ-d la synthèse-agi uma teslem. Ssebba tamezwarut, ضعف الوازع الديني لدى الزوجين أو لدى أحدهما. D acu lmeɛna-is? C'est-à-dire, ayen yeɛnan ddin, amrar n ddin yeḍɛef, imma ar urgaz d tmeṭṭut, imma s argaz weḥd-s, neɣ ar tmeṭṭut weḥd-s. D wagi i d ssebab amezwaru i d-nnant ddirasat lɛilmiya, ṣṣusyulujiya di Lǧazayer. Izmer ad d-yini yiwen d acu lmeɛna-is. Lmeɛna-is, par exemple, l'acte de mariage, ɛaqd zzawaj. Di ddin-nneɣ isemma-yas Ṛebbi lmithaq lɣaliḍ. Ɛla balkum Sidi Ṛebbi ibder-d le terme lmithaq lɣaliḍ fi mawḍiɛayn. Ɣer fi Lqur'an Lkarim, Ṛebbi ibder-d deux fois kalimat lmithaq lɣaliḍ. Ad tafem fi mawḍiɛin, fi mawḍiɛ zzawaj, inna-d mithaq ɣaliḍ, isemma-yas mithaq ɣaliḍ, l'acte de mariage. Mawḍiɛ thani, mawḍiɛ nnubuwa. Deg wayen yeɛnan nnubuwa, lweḥy i d-ifka Ṛebbi i lanbiya u rrusul. Lidalik, ay aytmaten, amdan ma yeẓra d acu yeswa l'acte de mariage, ur ilaq ara ad yebru ɣef ssebba tamecṭuḥt. Mačči ma yella ixdem un projet d'investissement yexṣer, ad s-yini d tawenza-inem, ur rbiḥeɣ ara fell-am. Ixuṣ ddin, txuṣ lɛaqida. Ilaq amdan ad s-yefk lqima i ɛaqd zzawaj. Ur ilaq ara ad yestehzi s ɛaqd zzawaj. Tamsalt tis snat, ayen yeɛnan toujours nnuqṭa-agi tamezwarut, matalan yeɛnan lɛuqem, argaz ad yaɣ tameṭṭut ur tesɛi ara dderya. Ulac dderya. Dɣa la plupart, ɛla ḥsab lɛeqliya-nneɣ, direct, ulac dderya tameṭṭut. Bla ma ruḥen ɣer ṭṭebba, ad xedmen, ad walin ṭṭebba. Non, direct. Ad s-yini bru beddel, bru beddel. Aṭas almi yebra snat tlata ara ifaq belli d netta i ihelken, mačči d tilawin-nni i yuɣ netta. Alors lɛebd ma yella yesɛa liman deg wul-is, yefka-yas azal i wayen yeɛnan zzwaǧ-agi, ur yettḥar ara ɣer berru. Ula ma yella d ṣṣeḥ, ipruvi-d belli d tameṭṭut-is i ihelken, ifka-d Ṛebbi la polygamie, dagi i d-ihder Ṛebbi subḥanu, i d-ifka lḥel, taɛaddud zzawǧat. Am yixir, ad tebru tmeṭṭut-nni ɣef ssebba, mačči d nettat i d ssebba, Allah ɣaleb. Lukan d nettat, ad k-d-tawi 20 dderya, mi d Ṛebbi subḥanu d nnṣib d lmektub. Am kul mra, Ṛebbi اللي يرزق الرجال والنساء، ماشي الإنسان هو اللي يختار. Zid, rubbama tameṭṭut-agi ad d-tawi kan tiḥdayin. Nehder-d yiwen wass ɣef nnuqṭa-agi, awa s-yini bru-yas, tameṭṭut-agi d-yettawin kan tiḥdayin, c'est trop. Aɣ tameṭṭut tayeḍ, bru-yas i tmezwarut, aɣ tis snat, bac ad tesɛuḍ arrac. Ṣafi, liman ma yella yezdeɣ ul, ad iẓer umdan diniyen, ad iẓer cerɛiyen, belli d Ṛebbi i d-irezqen. I d-irezqen ddukur, i d-irezqen linath, d netta i yettekksen dderya. Aṭas n yemdanen zewǧen 20 sna, ur sɛin ara dderya, mbeɛd Ṛebbi i ten-d-yerzeq. Toujours f ayen yeɛnan lwaziɛ ddini. Yezmer ayen yeɛnan, par exemple, akramakum Allah, lxiyana zzewǧiya. Yeɛni, sɛiɣ des statistiques, yeɛni, lmewḍuɛ-agi iqelleq-iyi mliḥ, parce que ḥṣiɣ acu ad d-iniɣ, acu ara ǧǧeɣ. Parce que même nnuqṭa-agi, lxiyana zzewǧiya, tella malheureusement di lmujtamaɛ lǧazayri. Tameṭṭut mi ara texdeɛ argaz-is, neɣ argaz ad yexdeɛ tameṭṭut-is. Dagi d ddin i ixuṣṣen, d liman i ixuṣṣen. C'est pour ça, mi ara d-nini ḍeɛf lwaziɛ ddini, aṭas n les détails i yellan daxel-is. Hata. Ṣafi, wagi, le premier facteur d wa. Le deuxième facteur, سوء الاختيار. سوء الاختيار. Qqaren di lḥikma: حسن الانتهاء من حسن الابتداء، سوء الانتهاء من سوء الابتداء. D acu lmeɛna-is? Imi yella dès le départ yextar kan, yewwet-it wugur, dɣa yeɣli f udem-is. Neɣ le contraire, nettat, ça dépend. C'est pour ça ay ilmeẓyen, les célibataires, wigad ijewjen ad ten-ihdu Rebbi, ad qqimen tranquilles. Wigad les célibataires, si tura ad xedmen leḥsab. Steqsi a xuya, ur ttḥar ara. Steqsi f tfamilt-is, steqsi fell-as nettat, ɣef ddin-is, ɣef laxlaq-is, yaxi Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: تنكح المرأة لأربع, necreḥ-d laḥadit-agi فيما سبق. Imma d zzin-is, lǧamal-is, imma d cci-is, imma d trika, yeɛni أقصد المركز الاجتماعي-ines, d yelli-s n leflan tegga, d tafamilt-is ukada, imma d ddin-is, akka i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd fi laxir yefka-d yiwet n ttewǧih, yiwen n nnaṣiḥa, yenna-d: فاظفر بذات الدين تربت يداك. Kadalika, daɣ yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام, yettmeslay i yirgazen, i lawliya, awliya n tulawin, yenna-yas: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض، وفي رواية وفساد كبير. Meɛna Nnbi عليه الصلاة والسلام yecceǧǧeɛ, yenna-k mi ara d-yas yiwen d bab n ddin, d bab n ttrebga, d bab n lḥurma, d bab n laxlaq, yesser-as, ur ttwali ara kan adrim, ma yesɛa tuyat, neɣ yesɛa adrim, neɣ yesɛa, ma yesdukkel-itent akk, lxir a rrbeḥ. Ddin akked trika yekseb, lxir a rrbeḥ. Ma yella ulac, bab n ddin i yezwaren, hata. سوء الاختيار. Aseqsi, yeɛni le troisième facteur, السبب الثالث، إهمال الواجبات والحقوق الزوجية المشتركة من الزوجين أو من أحدهما. D lihmal, la négligence. Nehḍer-d di ddurus-nni iɛeddan, llant les devoirs, llant les droits. D tagi d ssebba tis tlata. Illa wanda tameṭṭut tɛedda tilas, ur tefka lḥuquq i urgaz-is, neɣ le contraire, l'inverse. Yeɛni, argaz itɛedda f tilas n tmeṭṭut-is. Yeɛni, bixtiṣar, d wagi d ssebba, mebla ma fkiɣ des détails, parce que nefka-d les détails deg wayen iɛeddan, ddurus-nni iɛeddan. Ssebba tis rebɛa, d acu-tt? غياب شرط من شروط الكفاءة. شروط الكفاءة. Lfuqaha n lislam akken ma llan merra mmeslayen-d umi qqaren lkafa'a. C'est-à-dire, mkul argaz ilaq ad yili, ad yejwej tinna i t-inusben. Mkul tameṭṭut tesɛa l'équivalent akked urgaz-is. L'équivalence-agi, in ṣeḥḥa ttaɛbir, neɣ lkafa'a-agi, neɣ ttaqarub. Ttaqarub. Lfuqaha hedren-d fell-as, imi aṭas deg-neɣ ur s-fkin ara azal. Walakin d netta i d-yettawin lexsara tameqqrant. Ad d-fkeɣ mital. Ayen yeɛnan tabayun lijtimaɛi. Matalen, tameṭṭut lmerkez-ines ijtimaɛi meqqer. D yelli-s n leflani, n leflani, n leflani. Yak akka? Ɛaila meɛrufa, d tameqqrant, d tamerkantit, lḥaṣul. Argaz-is, ha-t-an ukessar, à peu près kan. Yiwet lɛaila d tamecṭuḥt kan. Izmer lbidaya, non, normal, nekkni neɣra, nefhem, nettẓalla. Normal, aywa. ديرها في بالك, belli temxallafem. Ilaq ad rattrapim. Ilaq la balance, ilaq ad tseggem cwiya. Parce que temxallafem réellement. Ur tettili ara di lxayal. Asi, non, nekkni meddinin. Mbeɛd, ddin-agi, ça dépend. Ma yeqwa neɣ xaṭi, tura ma yeqwa yeǧhed, ad yili l'équilibre. I ma yella à peu près kan, ad tṣebrem aseggas, ɛamayen, 3 snin, 4 snin, ak-tini ay argaz. Déjà mi d-ṣubbeɣ usawen, uɣeɣ-k yiwen am keččini, déjà bezzaf. Keččini tesɛiḍ turgza-nni yellan, tella turgza deg-k, ad s-tiniḍ ih, mala ma akka, ad k-tessami di ccexsiya-inek, ad k-tejreḥ di la personnalité-inek, di lkarama-inek, di trugza-inek, izmer ad yeḍru uxeṣṣar. Lkafa'a, lɛadat wal-aɛraf, les traditions mxallafen. Semmeḥ-iyi ad d-tawiḍ yiwet si keččini tɛaceḍ deg udrar, i taddart, mazal lḥurma-nni, lqima-nni, imɣaren, i temɣarin, i les invités, akka i twelfeḍ. Walakin ad taɣeḍ yiwet, xaṭiha lumuṛ-agi. Akken ara d-taweḍ ad k-texdem lḥudud. Ad k-tini ay argaz, ur qebbleɣ atmaten-ik daxlin xarǧin. Ur qebbleɣ ɛemmi, xalti akk leɛmum-ik akk xwali-k. Non. Ur qebbleɣ amɣar n baba-k d temɣart n yemma-k. Non, yerna ak-d-awi layat. Ak-d-awi layat. Llant di tigad-agi yettẓallan, d-ihdu Rebbi, ad tent-ikkat ugur d ameqqran. Ak-tini Rebbi yenna-d: الرجال قوامون على النساء, ak-tini keččini berk, ma neqbel ḥetta waḥed, la d inebgi, wala zziyara, ad iḍer uxeṣṣar. Kečč tɛaceḍ di taddart, tirugza-ik akka i tgerrez, d mmi-s n tfamilt, tesɛiḍ les relations akked iẓuran-ik, tagadda-s ad kent-tegzem yiwen yiwen. Ɛemmek ala, ɛemmek ala, xalek ala, xaltek ala, atmaten-ik ala, baba-k ala. Mbeɛd kečč ad tṣebreḍ, ad tṣebreḍ, ad tṣebreḍ, si wass ad s-tiniḍ dayen, c'est trop. Mxalaf lɛadat, même deg umeslay, même di ṭariqat lmuɛamala. Keččini ad d-asen inebgawen: mreḥba, lɛeslama. Nettat ad ten-tqabel mkecra, udem-is yetqelleq, ur ten-testeqbil ara, ad k-tini-ḍebber aqerru-k d imawlan-ik. Amek akkagi a madame? Ad k-id-ɛerḍen, ad k-tini kma lemcic, ur tedduɣ ara, la ɣer tmeɣra, la ɣer lqerḥ, la ɣer lferḥ. Ad kem-yehdu Rebbi, nekkni nesɛa lɛadat. Leɛwayed-nneɣ qbel ad jewjeɣ, asmi lliɣ célibataire, ḥurriya, istiqlaliya. Farṣet a les célibataires. Walakin mbeɛd asmi jewjeɣ, tura ilaq s tmeṭṭut. Ma d lferḥ ad tedduḍ, ma d lqerḥ ad tedduḍ. Ha-t-an mxalaf. Parce que nettat, la culture i tesɛa, neɣ les traditions i tesɛa anda tɛac, mxalafent. Ça veut dire lazem, smeḥt-iyi, zik ayɣer imɣaren jwaj ḥanun zanun. Din kan i taddart, neɣ i tfamilt. Ur ilaq ara ten-nesseḍlem kan 100%. Yella wanda sɛan lḥeqq. Akin ad tt-fkeɣ kan i yelli dagi teqreb. Yiwet n tiṭ ad tsetḥi, yiwet ad tagad, akka i qqaren yimɣaren. U tani lɛadat dduklent, kif kif. Même iẓuran. Balak ad tafeḍ iẓuran-ik, la famille-inek teqreb la famille-ines, dinna. Tura mi d-nniɣ akka aytmaten, smeḥt-iyi, mačči qesdeɣ belli yiwen ma yiwed yiwet tebɛed la yaǧuz neɣ ala, ad ken-iɛin Rebbi. Ttxemmimet ara, qqimet kan akka tellam, ça va. Walakin rret di lbal-ik. Bac mbeɛd mi ara d-tas, xdem akken ixdem lqaḍi Curiḥ. Lqaḍi Curiḥ, ad d-iniɣ acu yexdem akked tmeṭṭut-is mbeɛd. Ad d-fkeɣ baɛḍ nnamadij, quelques références, ala wi s-yessen lfayda. Bon, kadalik ayen yeɛnan toujours lkafa'a-agi, matalan ttaqafa. Ttaqafa. Ad yili, par exemple, yiwen seg-wen yesɛa cahada, yesɛa diplôme, l'ingénierat, neɣ d ṭṭbib, neɣ d cahadat n licence. Ad d-yawi tameṭṭut tesɛa cahadat lmilad. Yeɛni ur tesɛi ara ḥetta cahada, tesɛa l'acte de naissance, d aya. Yezmer fi lbidaya, non, pas de problème, kini kkseɣ liman d leɛǧeb. Ṣṣber. Ilaq ad tesɛuḍ liman, ad yili kan yid-k. Amačči mbeɛd aseggas ɛamayen s-tiniḍ a madame, rwaḥ ass-agi nehder cwiya ɣef l'OMC. D acu-tt l'OMC-agi, ay argaz? Ad s-tiniḍ muneḍḍama ttijara lɛalamiya, ddewla Lǧazayr tekcem deg-s akk. Nettat meskint tebronci kan ɣer lǧiran. Keččini ad s-tiniḍ nehder ɣef l'OMC ulac, ɣef l'FMI ulac, ɣef Lɛiraq acu yeḍran kif kif, ɣef Filasṭin kif kif, ur teẓri ara walu, ɣef lɛaqida lislamiya à peu près kan, lfiqh lislami, kulci à peu près, xaṭer ur teɣri ara. Ay atmaten, mi d-nniɣ akka mačči lmeɛna-is tigad-agi ur neɣri ara dɣa ad tent-neǧǧ, ala, d nnaṣiḥa. C'est-à-dire si tura dmu, prépare-toi, d aya kan. D aya kan. Heggi iman-ik, awah a Rebbi, ur d-ttɣimi ula d yiwet i ddunit-agi ur tejwij ara. Awah a Rebbi, xaṭer wagi d aɣbel ameqqran. D aɣbel ameqqran, ilaq ad nemɛawan. Ma ilaq yiwen deg-wen ad iḍeḥḥi, ad iḍeḥḥi. Ad iḍeḥḥi, maɛlic, yesɛa lajer. Walakin ma yedma ad iḍeḥḥi, ilaq ad iprépari ṣṣber. Balak ad tili tehlek, balak ad tili txuṣṣ ṣṣifa, balak ad tili txuṣṣ leqraya, balak ad tili meskint d tagujilt, d taẓawalit. Maɛlic, ad k-iɛin Rebbi, tesɛiḍ lajer d ameqqran ma txedmeḍ tteḍḥiya. Walakin dmu, mačči mbeɛd aseggas ɛamayen ad tuɣal ad tebruḍ, ad teǧǧ dderya, ad thudd twacult-ik. Hata. Lɛamil wis xemsa, d acu-t? As-saken maɛa ahl zzawǧ. Argaz mi ara yezdeɣ d tmeṭṭut-is akked d imawlan-is. Tagi d ssebba si ssebbat d-ittawin le divorce. Mi d-nniɣ akka da ur tfehmem ara belli ad s-tiniḍ a madame, sliɣ di dders belli ad nebru, alors kker kan ad nekru anda nniḍen. Ala, heggi kan iman-ik. Heggi iman-ik, heggi-tt-id. In-as a madame, nekk baba d yemma d nettat i d ṭṭejra-inu. Nekkini فرع لشجرة، ثمرة لشجرة. Kemm ilaq ad tḍuɛeḍ, nekk ilaq ad ḍiɛeɣ lwaldin-iw, ṣafi kemm ilaq ad tḍuɛeḍ lwaldin-iw. Muɛadala. Tigad-nni qqaren deg xaṭi lwaldin-ik ɣelḍent, yewwet-itent wugur, c'est faux, sɛan ثقافة شرعية خاطئة. Walakin, nekki tagi d le constat, meɛna ma k-nniɣ lbidaya, dagi خلاصة دراسات سوسيولوجية ميدانية في الجزائر, i d aɣ-d-yefkan lmeɛlumat-agi umi teslam. Alors, c'est pour ça, illa wanda aṭas n lḥalat n divorce i yeḍran ssebba ma zedɣen akkenni kif kif. Xaṭer mi imɣaren illa wanda ɣelṭen. Xeddmen ما يسمى بالقوامة الموزعة. Acu lmeɛna-s القوامة الموزعة? C'est-à-dire akken tafamilt kamel ad tḍebbiren deg-s. Baba-s yettak, amɣar yeɛni n teslit-agi yettak-as les ordres. Tamɣart kif kif. Weltma-s n wergaz-is akter. Atmaten-is ccɣel les cow-boys ad kecmen s axxam, ad ttḍebbiren deg-s akken normal. Wa sewwi-d les frites, wa sewwi-d ṭṭɛam, wa sewwi-d ifelfel, wa xḍiɣ lmakla-agi, wa tameṭṭut-agi ad teṣber, ad teṣber, si wass-agi, ay argaz, rḥem baba-k, c'est trop. إنما للصبر حدود. Meɛna mi tawacult-nneɣ teḥwaǧ une culture, awal-agi d-hedreɣ tura, mačči kan i zzewǧ u zzewǧa, la vie conjugale gar urgaz d tmeṭṭut. Même الحياة الأسرية, bac mkul yiwen ad yissin lḥedd-is. Imɣaren ad ḥadren tislit, tislit ad tqader imɣaren, wa tḍuɛ imɣaren, wa texdem lxadamat, les services i ilaqen i yimɣaren, akka ad yali uxxam. Azekka mi yerzeq-asen Rebbi axxam zedɣen weḥd-sen, ulac d aɣbel. Mačči akken i kent-d-nniɣ dders-nni iɛeddan, ad s-texdem akalendrier i temɣart-is. Yiwen akka tenna-yas tmeṭṭut-is: ay argaz, yemma-k ad s-fkeɣ mkul aggur ad ɣ-tẓur yiwet n tikkelt, yiwen wass ad ɣ-tẓur faqat. Yerna lembat mačči toujours. Merra 3 mois, 4 mois, ad tens yiwen n yiḍ. Argaz-agi yenna-yas tura, dɣa yesteqsa, yenna-yak: d acu d-iqqar ccreɛ? Nniɣ-as: ccreɛ iwet-iken ugur i sin. Asmi d-tusa les deux, tenna-yak: nekkini fehmeɣ belli normal, belli yemma-s ma d-as aɣ-tejjini. Amek a mexluq, الله يهديك. الله يهديك, ur tettagadeḍ ara Rebbi. Tenna-yak: nekk ɣriɣ di tektabt, nnan-d belli tameṭṭut ilaq ad tili weḥd-s ukada. Ya weldi, wi d-yennan akka tura, ma d ugad yerwan, ɛacen di lmujtamaɛ wiyaḍ, واش دخلهم فينا؟ Nekkni nesɛa lɛadat-nneɣ, nesɛa leɛraf-nneɣ. والعرف مصدر من مصادر التشريع عند غياب النص. العادة محكمة كما قال الفقهاء، المعروف عرفا كالمشروط شرطا، ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن. لذلك anda ara kul lumuṛ-agi, anda tennar? Hata. Alors, ssebba tis setta, عمل الزوجة, tameṭṭut ixeddmen. Daɣ ma teslam akka les jeunes qqaren, nekk xḍiɣ tameṭṭut ixeddmen. Ala. Bɣiɣ ad d-iniɣ, tameṭṭut ixeddmen ad tbeddel ṭṭbiɛa-is. Amek ad tbeddel ṭṭbiɛa-is? Supposons yiwen d yiwen, les célibataires, ad taɣeḍ yiwet d tadirekturt, directeur, مديرة شركة، مديرة ثانوية, d nettat i la directrice. Dir fi balek belli tameṭṭut-ik d directeur, yak? Twulef les ordres, d directeur xaṭer anda txeddem. Mi ara d-tekcem tameddit, mazal-itt d directeur. Alors, dagi, yezmer ṭṭbiɛa-nni-ines ad d-tekcem seg-s. Tura keččini, mi ara d-tekcem kan, ad tt-id-yerr umnar ar daxel, ini-as tura a madame, aha kan, di anda txeddmeḍ d directeur, mi dagi d nekk i d directeur. Alors, ilaq ad tefhem nettat, ilaq ad tefhem ta, keččini ilaq ad tfehmeḍ ta. Xaṭer ilaq ad tefhem, ur tefhimeḍ ara tamsalt-agi. Izmer seg wass amezwaru ad yili lxilaf, le conflit gar-awen. Tamsalt tayeḍ, tameṭṭut ixeddmen tesɛa idrimen, mačči am tin meskint ur nxeddem ara. Tin ur nxeddem ara tettraǧu kan deg urgaz-is. Ad s-d-tefkeḍ alefrak, neɣ ad s-d-tefkeḍ 50000, neɣ a tinna ixeddmen ur k-teḥwaǧ ara. Ur k-teḥwaǧ ara, tesɛa idrimen, balak axir-ik, balak keččini d acimur, nettat tesɛa adrim. Nnan-d imusnawen, win isɛan adrim isɛa la décision. Ṣaḥ? من يملك المال يملك القرار. Ass-agi aɛdawen n Rebbi-agi imeqqran, ddewla-agi timeqqranin. Ayɣer ɣelbent, ḥeqrent timecṭaḥ? Parce que sɛant adrim. Sɛant l'FMI, sɛant la Banque mondiale, sɛant l'OMC, sɛant, meqqrit. Dɣa steɛmren-aɣ, ḥeqren-aɣ, xedmen leɛǧeb. Alors, même ɛla mustawa tawacult, izmer tameṭṭut-ik ixeddmen, Izmer ad k-teḥqer s wedrim-is. Mačči lmeɛna-is tigad akk ixeddmen, xeddment akka, ala, nniɣ-d belli lla i wanda d lxedma i d ssebba, tesɛa ما يسمى بالاستقلال الاقتصادي. Ur k-teḥwaǧ ara, ur k-teḥwaǧ ara, ur k-teḥwaǧ ara. Alors dagi ma yella nettat ixuṣ-itt ddin, nekk daɣ kif kif, yezmer tagi tettawi ɣer lexsara tameqqrant. Ad nuɣal ssebba tis sebɛa, le septième facteur. العامل النفسي. Le facteur-agi psychique. Wagi aytmaten yesɛa azal d ameqqran. Acu lmeɛna-is? Ma yella argaz معقد نفسيا, complexé, معقد. Ɛla balkum, argaz yellan معقد, yeshel berru ɣef yimi-s. Kul ḥaǧa icudd-itt ar berru. Amada. Ula ma yexdem-d une phrase yeɣleḍ s trumit neɣ s taɛrabt, ad s-tini, ah, mačči akka, ṣafi akka, ah, atan tebriḍ. Yesɛa lɛuqda. Ur yezmir ara ad s-tini tmeṭṭut, oui, tesɛiḍ lḥeqq. Tesɛiḍ lḥeqq, jamais. Yesɛa عقدة نفسية. Mbeɛd kulci icudd-it ar ṭṭalaq. Amada. Lukan ad teffɣeḍ tebriḍ, lukan ad tkecmeḍ tebriḍ, lukan ad truḥeḍ ɣer lǧar tebriḍ, lukan kulci icudd-it ar ṭṭalaq. Tagi nnan-d les psychologues, nnan-d, yeɛni ugad iɣran tamsalt-agi, le phénomène-agi n ṭṭalaq, inna-yak, عقد نفسية. Wagi yeḥwaǧ علاج نفسي, yeḥwaǧ علاج نفسي. Bac ur yettḥar ara ɣer berru, mačči kul ḥaǧa ɣer berru. Wagi qesdeɣ si العامل النفسي. Wis tmanya. ظاهرة استرجال النساء. A Laṭif a Rasul Allah. Tagi daɣ d lmeḥna tameqqrant. Tilawin-agi yuɣalen d tibergazin, akken qqaren s teqbaylit-agi-nneɣ. A sin sɛiɣ tameṭṭut d tabergazt. Dagi ilaq ad d-fkeɣ cwiya n wawal. Ay atmaten, mkul yiwen la force-ines akken yella, akken t-ixleq Rebbi. Ma yebɣa ad ixdem un changement deg yiman-is, ad tḍur lexsara. Argaz, ilaq ad yili d argaz, ad yesɛu ṣṣifat n urgaz, d aya. Tameṭṭut ilaq ad tili d nnta, unta. قوة الرجل في رجولته، قوة الأنثى في أنوثتها. Imala tameṭṭut tebɣa ad tuɣal d argaz, qqaren-ak am tyaziḍt-nni yebɣan ad teḥfeḍ tikli n tsekkurt, dɣa ruḥent-as i snat. Ad tuɣal inclassable. Ur tettaweḍ d argaz, ur teqqim tameṭṭut, teqqim tɛelleq. Ḍḍahira-agi خطيرة جدا. استرجال النساء, d acu lmeɛna-is? Tameṭṭut ad teǧǧ l'unuta-ines, ad tesyi, ad tuɣal d argaz. Ad tuɣal d argaz di mkulci, ama di ṭṭbiɛa, di lɛeqliya, di ẓẓga, di leɛyaṭ, normal ad teffeɣ di berra, d nettat kulci. Tura bac tameṭṭut ad tɛawen argaz, mačči d lɛib. Izmer tameṭṭut tesɛa ṣṣwab, tesɛa lefhama, tesɛa lɛeqliya, maɛlic ad tciwreḍ, ad tefkeḍ ṛṛay, ad tefk ṛṛay-is, maɛlic. Iḥemmel-ik Ṛebbi, yefka-k-d Ṛebbi tameṭṭut ara k-iɛiwnen. Deg-s tameṭṭut-ik, d gma-k, texdem-ak aṭas n lumuṛ. Walakin ad d-hedreɣ tigad-nni iḥeqren, tigad-nni yettɛeddin tilas, tigad-agi qesdeɣ. C'est pour ça, nnan-d lɛulama belli tameṭṭut ma tuɣal d tabergazt, d acu ara yeḍrun? Les inconvénients, aṭas i yeḍran. L'inconvénient amezwaru d acu-t? Ad tetɛeddi ɣef trugza n urgaz. Tagi l'inconvénient ameqqran. Ad s-tekkes tirugza-is. Tagi d tawaɣit. Ad yuɣal urgaz-nni meskin d aɣewlac. Ba, tis snat, tameṭṭut-agi ad tekkes tirugza i dderya-s, surtout arraw-is. Mi ara walin arraw-is ddukur, yemma-tsen d tabergazt, nitni ur sɛun ara tirugza. Tagi أثر خطير. Ǧim, wis tlata, ad uɣalent yessi-s, ad ɛandent yemma-tsent. Mi ma azekka mi ara jewjent yessi-k, ad ḥeqrent daɣ irgazen-nsent. Kan akka ad uɣalent. Ad uɣalent. Neɣ ad jewjent d yirgazen, smeḥt-iyi, entre parenthèses, argaz-nni ma yella tiweḍ kan teḥqer-it. Yella win ara iṣebren, imi yella win tt-id-yerken, ur ṣebbreɣ ara a xuya. Ur qebbleɣ ara deg tameṭṭut ad s-tɛeddi fell-i. Ɣas yella wanda i teḍlem, yella wanda s-ḍelmeɣ, mais mačči tout le temps. Ad k-teḍlem, yerna tettraǧu deg cci as-iḍelben ssmaḥ, ad tuɣal d lɛada. Ma ur s-teḍlibeḍ ara ssmaḥ a madame, ad k-tini wala lukan qqim aggur, cehṛin, 3 cchur, normal. Muckila. Alors, العوامل الاسترجال على كل نقطة تحتاج إلى علاج كثير، تحتاج إلى بحث. Llant عوامل ثقافية، llant عوامل اجتماعية، llant عوامل اقتصادية، llant عوامل تربوية، bla ma kecmeɣ di les détails. Ssebba tis tesɛa n berru, d acu-t? اختلاف الزوجين في نظرتهما إلى الحياة. La vue-nsen, amek ttwalin ddunit. Mkul yiwen amek tettwali. Tura ma yella kečč d tmeṭṭut-ik tettwalim à peu près ddunit à peu près, temqarabem. Asin, par exemple, a madame, pourquoi nejwej, nexdem axxam, ukada ila axiri. Izmer yiwet ad k-tini nekkini bac ad ččeɣ, ad sweɣ, ad zhuɣ, ad ḥewseɣ, d aya. Keččini tesɛiḍ ayen nniḍen, les objectifs wiyaḍ. Tebɣa ad texdem tawacult, ad tesɛuḍ dderya, a sidi, ad tɛiceḍ d imawlan-ik, ad tilim bxir, ad tesɛum dderya igerrzen, a sidi n baba, ad texdem cwiya ddeɛwa lislamya, a sidi n baba, ad texdem cwiya lxir, ad tebnuḍ axxam. Tesɛiḍ les objectifs, nettat walu. Ur bennu, akini l'appartement, lekra, yekfi. A madame, ad ncuḥ cwiṭ, bac ad nebnu axxam, ad nesɛu, jamais. Temẓi tettufaras, ad k-tawi 20 sna di ddunit-ik. Alamma tɛeddaḍ di 45, 50 sna, bye bye. Ur tesɛiḍ axxam, balak ur tesɛiḍ dderya, ila axir. Qesdeɣ acu d-nniɣ. Llan kra n les jeunes, ccerṭ amezwaru s-tini jwaj, ad nejwej. Walakin 7 snin imezwura, ulac dderya. A madame, 7 ans. Mazal sɛiɣ les projets, mazal sɛiɣ la carrière di lxedma, tesɛa les projets tmeṭṭut. Alors, hata temxalaf. Bɣiɣ ad d-iniɣ nneḍra n lḥayat textalef. Tura mi d-nniɣ akka, lɛebd ur s-iqqar akka ad ɛiceɣ mithali. Ah non, yiwen ad iprépari iman-is. Ssebba wis 10, الظروف الاقتصادية. الظروف الاقتصادية acu lmeɛna-is? Llaẓ akked tmerkantit. الغنى والفقر. Ayɣer ten-sdukleɣ? Parce que des fois, llaẓ d ssebba n berru, des fois, tawant d ssebba n berru. Des fois, mi ara yili llaẓ, argaz d tmeṭṭut ad dduklen, ad dduklen, ad qablen ddunit afus deg ufus. Des fois, d llaẓ-nni d ssebba n berru. Ad k-tini, ay argaz, ur tezmireḍ ara i yiman-ik, neɣ ad k-tini ruḥ ad takreḍ lbanka, ad k-tḥettem. Tezmer ad teṣber. Tɛelleg, ḍebber aqerru-k. Amek lǧiran akk ččan, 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 nekkni walu. Tɛelleg, ruḥ ad takreḍ lbanka, awi-yaɣ-d ad nečč. Keččini tesleḍ belli tukerḍeḍ leḥram. Amek akkenni? Ad teqqimeḍ entre deux feux, بين نارين, yezmer llaẓ ad ken-yessaweḍ ar berru. Am akken tezmer tmerkantit akk. Wi d-yennan awal-agi, par exemple, yiwen n lɛalem d amarikani, isem-is William Gold. Yexdem yiwet n ddirasa sociologiya, yufa belli llaẓ, wigad yelluẓen akter, d nitni i iberrun akter. Nnatayej i yewweḍ netta. Walakin rran-as wiyaḍ, nnan-as wigi di lmujtamaɛat-nwen, di lmujtamaɛat-nneɣ, non. Mačči d balak d tawant i yessawaḍen ɣer berru. Ɣur-neɣ llant ddirasat ijtimaɛiyya di Lǧazair i d-yennan les conclusions-nsen belli illa wanda d tawant i yessawaḍen ɣer berru. Ay atmaten, tikwal tawant tessufuɣ leɛqel. Yiwen mi yerwa ad yencef. Ima d argaz, ima d tameṭṭut. Fabittali, c'est pour ça, lɛebd ma yeẓra cci-agi ad yuɣal ɣer lmizan bac ad équilibrer lumuṛ. Ssebba tis 11 taneggarut, العامل الأخلاقي. Le facteur-agi yeɛnan ttrebga akked laxlaq. D acu qesdeɣ dagi, aytma? Aṭas n lumuṛ. Laxlaq, ay atmaten, aṭas n tlawin i yebran ssebba, ḥacakum, ḥaca qderkum, d tissit, ssekran. Yeḍru leɛǧeb di twaculin-nneɣ, ay atmaten, a win yesɛan weltma-s neɣ yelli-s, sseqsi ma tufiḍ argaz-nni d win itessen ccrab, ur s-tt-ttak ara. Ɛla ṭul. Ayen ẓriɣ nekkini, ay atmaten, di lḥalat i d-yusan, وهي كثيرة جدا, ẓriɣ leɛǧeb, ayen icban lekdeb. Hatah ssebba aṭas n berru i yeḍran akka. Yerna tilawin-nneɣ ṣebrant, xaṭer lukan anda nniḍen, anta acu tmeṭṭut ay refden adrar am akka terfed tagi. Tagi d ayen yeɛnan ttrebga, d yeɛnan laxlaq. Ad nuɣal s ayen yeɛnan la drogue. Kadalik ass-agi tekcem-d même la drogue, السموم البيضاء, kecment-d ixxamen-nneɣ, tiwaculin-nneɣ, والعياذ بالله. Ad aɣ-iṣer Rebbi, d acu i nezmer ad d-nini. Akken bɣu neqfez, necṭer, neɣra, nessen, mais wallah, ad aɣ-iṣer Rebbi kan, faqat. Yeḍra leɛǧeb. C'est pour ça, aytmaten, illa wayen nniḍen, la drogue-agi tettawi daɣ kadalika ɣer le divorce. Ayen yeɛnan ttejriḥ u ttɛyir, ayen yeɛnan ttrebga kadalika. Ma yella argaz yettɛayar tameṭṭut-is ṣṣbeḥ tameddit, ad tt-ittɛayar. Ad tt-ittɛayar s ṣṣifa-is, neɣ s lxedma-is, neɣ nettat ad tettɛayar, ad tettɛayar s wawal ixeṣren, ad tjerreḥ s wawal. Tagi d ttrebga, lɛebd yesɛan ttrebga. Ɣas ma yeɣleḍ merra f zzman, ça arrive ad neɣleḍ merra. Walakin mačči toujours. C'est pour ça, aytmaten, bixtiṣar, d tigad-agi 11 n lɛawamil i yessawaḍen tawacult ɣer berru. آثار الطلاق. ألف باء، ألف على مستوى الأسرة. D acu ara yeḍrun? على مستوى الأسرة, aytmaten, teẓram ara yili berru acu ara yeḍrun? Dderya-nni yezmer ad taweḍ ɣer lǧarima. Ad uɣalen d les criminels. D les criminels. Neẓra-d leḥbas, aytmaten, anda nufa arrac-agi imecṭaḥ msakit, ad tafeḍ lwaldin-nsen myebran. Ad k-yini baba yebra i yemma, alors ma bqa li walu. Aucune valeur. Ma yehemni walu. Ad akreɣ, ad kecmeɣ di la drogue, ad xedmeɣ ayen bɣiɣ mbeɛd. Ckayen. Xlaṣ, temmut lfaḍila deg wul-is. Temmutent lqiyam, les valeurs rrẓent deg wul-is. Alors tagi parmi les inconvénients, parmi les conséquences الخطيرة نتاع ال divorce، الوقوع في الجريمة، الصغار يتشردون، يضيعوا، يتشردوا، يوقعوا في الجرائم المختلفة. كذلك ay atmaten, باء على مستوى المجتمع. Deux points, تمزق النسيج الاجتماعي. Ad gezment lɛalaqat i yellan di twaculin على مستوى المجتمع, di la société.